Nyob zoo na kuv tsoom me zoo phooj ywg cov saib cov mloog mog thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej peb los mus saib uas kev zom ncuav pob kws txua na. Cov no yog ib co pob kws txua, pob kws mos mos coj los hlais ces yav ntuj thaum ub mas peb nyob pem roob tej niam tej txiv mas yuav muab zeb zom. Tab sis zaum no peb tsis muaj zeb zom ces peb xuas lub no, xuas lub fais no coj los mus zom xwb na. Ces nws yuav sai dua peb zom zeb, thiab tej zaum nws yuav mos dua qhov peb zom zeb na. Ntawm no yog cov ncuav pob kws txua daj, cov pob kws no yog pob kws phas xwb yom. Pom li no mas kuj nco txog thaum yus haj tseem me nyuam yaus nyob pem tej toj roob, nyob pem toj siab, tej niam tej txiv tej pog tej yawg, txog lub xya hli ntuj, nag los zom zaws, pob kws txua los yog pob kws taj siav mas tej niam tej txiv yuav sib yaum mus ntais pob kws txua coj los mus zom ncuav sib pauv zog zom, ua tsheej yiag, cub tsheej yiag tsheej tsu. Kuj qab kawg nkaus no cov ncuav pob kws txua no. Zaum no peb los mus nyob rau tiaj nrag, kuj tsis muaj tej pob kws txua pob kws taj uas thaum tej laus cog cog tej laus ua lawm. Yog li no muaj ib txhia tej zaum ntshe twb tau ntau xyoo tsis tau noj lawm. Yog li cov no yog pob kws phas xwb, ces xav noj ces lam coj los ua xwb, yuav kom qab ib yam li cov pob kws Hmoob pob kws taj thaum ub tej laus cog mas tej zaum yuav qab tsis npaum na. Ces tab sis zaum no no ces nws yuav muaj ntau yam rau xws li hais tias nws tsis qab no ces peb mus yuav cov hmoov pob kws coj los rau rau, cov hmoov pob kws los yog hmoov peeb ntawd coj los rau, yuav nab tas rau, yuav kab thib rau rau ces nws yuav muaj tsom tswm qab dua thaum cov laus ua lawm. Ces cov ncuav pob kws txua no yog ib yam uas nej cov neeg tiam tshiab no mas tej zaum nej yuav tsis tau noj na, tab sis peb cov thaum mus tau noj, coj los rau nej saib li no xwb.